Tiapu ngaolan üwangpa me, shengeman kahtoknyu me shengemanpu kahtalan-e üte shempu hisap me, 2100 phei ma hatüo phao-a shilak teman ngao me wildfire she English ngao me nang, hatüopa ngaipu kaiye. 2100 phei ma wangpeng ja me kahta 14 lakhs, kahta wangpeng ja me hüke lilak yang she, üte shempalan, shengemanpalan-e üte shempu ngenang. Climate change shenang, juwan lei jeipu jingne she, Europe country me kahta 16,100 teningpu shempu hipak, jao hipak, summer hipak me hüke lipu yang she ipu ngenang. Iman-e ipu heat wave hüyange climate change ne mengpu jingne she hüke-e kahta lipu ngenang. Taowa Europe country lan me. Üno, üte shempalan-e India-a yong hakpu yang she ipu ngenang, 90% India hakpu-a hüke-e increase ne mengpu yang she ipu ngenang. Hüyange India me hakpalan shengohpu city hüyange townlan ampu ampu wei hatüo sha tao jahei jahei ilak meimeiye jaiya. Hatüo üte shempu-a 2021, 2022, 2023, 2024 hatüo wangpeng peli mong me ütpu ngohnang. Hatüo me iman-e hakpa ne ipu-a 8.5 crore ngohpalan ta hakpa ne ipu ngenang. Crore tet, 8.5 crore sha crore tet lakh ti ja pen ti ipu ngohnang. Tüokhema üshinglan jingne nang, shingpalan numan mong tameng. Number ja shupa me shahakpupa city-a India me Mumbai ngohnang, tüotok phei me Delhi, tüotok phei me Bangalore, Ahmedabad, Kolkata, Chennai she hüke ngohnang. Peli shupupa ngaolan me, nao aoyang phei nyuyonglan-e biri hüppu-a, yoi hate yonge effect ne mengnang shinang. Jongpu yejeje, üno shui yepu yejeje ngonge lakpu. Leppu ja me wing hajang phei, leppu ja me insect, tukha wing halan-e hajang phei, pi, hatüo ngonge lakpu ngenang yong-o yong shui yo yetape ke, ngong lakpu ngohnang tüo ke, hüke, yoinyu-e, she me ngohwante biri cigarette hüppu kaiye hüke, yoi hate effect ne menglak ja she, biri hüyange tobacco, hatüo hahpu kaiye, ünyei ne biri shinang, biri hüppu kaiye, yoi hate ke effect ne menglak shinang tüokhema, moilan kentinglak jingne ngang hao she china tamnang. Hüyange, second hand smoking she English ngao me inang, hatüo-o, taowe hüp hüyange, tinok nahalan to tao phongpu üshui. Hatüowe sha-e iman-o hatüo wangyang phei jam me, mükke yenge yahpoi. Iman-o hatüo wangyang te taowe yo teipu asia, hüke iman-o hüke lao hepu jam jam she iman-o taopa wangyang ümeng heu jingne tao kihpu te inang. Second hand smoking she English ngao me inang. Hatüo-o taowe hüp hüyange, tinok nahalan to tao phongpu üshui. Hatüowe sha-e iman-o hatüo wangyang phei jam me, mükke yenge yahpoi. Iman-o hatüo wangyang te taowe yo teipu asia, hüke iman-o hüke lao hepu jam jam she iman-o taopa wangyang ümeng heu jingne tao kihpu te inang second hand smoking she, hatüo kaiye yonge kahta te effect ne mengnang shinang. Yip hüppa te effect ne mengpu pei-a, hatüo second hand smoking shepupa, hükepupa shemeng she ipu ngenang. Tüo jingne, kahta yonge mapu nyoijing, English ngao me public place shenang hatüo kihpu me, biri cigarette yehüplak jingne sokali-e ngaokeng lepu ngenang, hatüowa UN-e ngaokeng phapu jingne. Tenyih Himachal Pradesh me waike yengyongpu kaiye 419 kahta toipu yang she ipu ngenang. Hüyange waike yengyongpu-e iman-e, hüyange hatüopa Himachal Pradesh me waike yengyonge kahtok lem hangai shemelam phe shepu-e, iman jing toinan, iman jing leppu ja me iman jing toinan ka gari shemelam pe nok waklempu kaiye mengpu wai ke yangyongpu kaiye mengpu-a 4,59,536 tam tüo shin tüo yangya tepu phei tam jing toi mengpu yang she ipu ngenang. Üno tüokih mo Punjab mo hüke-e wai ke yangyongpu kaiye hüke iman jing ka shemelam pe mengpu ngenang. Tüote India sokali kaiye hatüopa hüke wai ke yangyonge toinan mengpu te sokali kaiye jampu ngohnang. Hatüopa jampu yo me shinyong she shinyei she jampu-a Punjab state te jampu ngenang. Hüyange Punjab me wai ke yangyongpu kaiye kahta lipu-a iman 48 te ngoiye lipu yang she wai ke yangyongpu kaiye hatüo me hüke lipu yang she ipu ngenang. Hüyange teman Nagaland me, hüyange teman India te ngainyih-a hatwok nyih ngohnang, ngainyih-a state tu te teman Nagaland kihkihpu, teman Nagaland kihpu te inang state ja she, hükihpu üken ting tu, state tu te wai keilak yang shepu ngenang. Tüokhema kahyang te tapu, nala hei yengyin hei, yengnyu te kemwante, moilan kentinglak jingne inang. Tenyih Delhi me moppu noksa moppu ngaiyangki, hatüo me High Court me mopwante iman-e nokja me yoi sheko-e yoi netanpa te netan nok khantanlan phei ying oklak jingne she, iman khantan phei meiye üno teiken-e ying oklak jingne she ipu jingne, hatüopa High Court lan-e imnyi yahlak jingne she ipu ngenang. Nyit shepupa ngaolan me Russian Foreign Minister ipu ngenang, Donald Trump te ipu ngenang, Russian Foreign Minister USA jing Donald Trump te Russia Foreign Minister ipu ngenang, India hei China nyi te nyam ta shao, hüke le taleng, hüke shitüoh, hüke nangtüoh, shottüoh, yongtüoh she tai she ipu ngenang. Hangne she ikema, hatüo India hei China nyi te tariff lagaipu US, Donald Trump-e, tüo jingne hatüopa Russian Foreign Minister hüke ipu ngenang. Hüyange Foreign Minister ipu-a China hüyange India nyi-a apu apa hipak mu shinge manpu, üno hake yongpu country nyi üja she ipu ngenang. Hüyange Russia hüyange India nyi te nyamshaopu laklak jingne she Donald Trump te ipu ngenang. Menyih Rahul Gandhi ipu-a, Rahul Gandhi-a India ruling party lan-e vote kuhyange passpu ja she ipu ngenang, vote kuhpu ja she imante langpu nge. Taowa hatüopa vote hanpu Election Commissioner Office me ite ngaolan phapu, English ngao me information shilak, hatüopa phapu kahta ngohnang shinang, tüo jingne iye hatüopa lakai pei she, hatüopa kuhlang pei she ipu ngohnang, hüyange ite yelakpe ngaolan phanang she ipu ngenang. Chief Election Commissioner of India-e ipu ngenang, iye ite Chinese Kumar she menang, meiye ngohlak jingne, democracy me meiye anglak jingne she, iye hatüopa iye nganglak, üno ngangnangki she ipu ngenang, üno iye shingnangki she ipu ngenang. Üno hatüopa democracy mengwünne populante i. Hüyange Chinese Kumar ipu-a, iye democracy te hangke-e telak, hangke democracy mengne populante hangke telak, iye nganglak she inang, iye democracy hangke telak iye shingnangki she ipu ngenang. Tüophei me BJP leader ja ipu-a, ite Anurag Thakur she minpu, iye ipu-a, Rahul Gandhi-e India mo Nepal kih-e, hüke-e, moppe joppu ngaihupu ngenang she ipu ngenang. Üno Nepal jing situation kih-e India mo linge tamhupu ngenang she inang. Üno ülaopa BJP leader Amit Malviya iye ipu-a, Rahul Gandhi-a haihopu ja she ipu ngenang. üno India kahtalan hipak welak jingne she ipu, üno hei po hei lo hei ngaolam üja she, iye Rahul Gandhi te hüke-a yao lepu ngenang. Hüyangpoi ruling party lan-e hatüopa Rahul Gandhi-e vote kuhpu ja she langpu te iman-e officially yekuh she lan-e lanpu man ngepu she mapu kahtalan mupu hüyange ngaopu ngenang. Gaza Health Ministry lan-e ipu-a, Israel lan-e Gaza hüyange Philistine lan te attack ne mengyang phei me 65,000 kahta lipuyang she iman-e report phapu ngenang. Tüoke-a Israel lan-e Philistine hüyange Gaza te attack ne mengyang phei me mobile network ku pone shep hüyange hahlak yinglak nük ku yenang, min ngao yenang, üno mapu supply lam-o ponyange ngohnang she hatüopa Gaza Health Ministry lan-e hüke ipu ngenang. Hüyange Gaza Health Ministry lan-e imante hatüopa hüke-e shaoshi ngohpu te jamlak jingne she kahtoknyu te ngaopu ngenang. Üno, Hamas lan-e Israel lan te warning phapu ngenang, Gaza Israel lan jing sipailan mangjong ne menglak she ipu ngohnang. Hüyange iman-e shaji teipa tate ngoh iman-e phoyang phei Israel lan pho hongyi wante mu, hongyi hongyipu le mu, wangpeng ngoi tepu hüke pho teipu English ngao me hostage she nang hüke pho angpulan te iman-e pho angyang pheilan üyin me te tüolak she mangmu tate üno tüopa chance komkhan komnang she inang. Üno Israel lan sipailan mangjong ne Gaza ke menglak she ipu-a taowa hai hopu kih-e hei ngenang. Europe country lan-e teipu-a Israel lan phei pheilei yingkheipu-a iman-e suspend laklak she iman-e hüke teinangki she ipu ngohnang. Tüote Israel lan-e jane yepu-a, numan Israel lan phei hüke-e lak kema numan ya te numan-e yangmatpu ne hei menglak üja she Israel lan-e hüke ipu ngenang. Iman-e hangne ipu shi ma America me Israel lan ma ngohnang, hakpa yongpalan shiyong shiyongpa Israel lan hei ngohnang, USA me ngohpulan-a, leppu ja me hatüo tao, taowe ngaopu hatüo YouTube ma leko Israel kahta jing hei ngohnang, ünepa ja mapu Google shemelam phe advance kahtoknyu me electronic toi lingpu a Israel lan hei ngohnang, ünepa jam iman me ngin ma ngohnang, party lan te hapai khao te, hapai khao pass ngailak, hapai khao fail tailak she ipu, Israel lan me hatüopa iman me ngin ngohpu jingne wong ngohnang she inang. Tüopa lam me ipu hangai she shing okpu ngenang. Israel lan-a Gaza me Philistine hei Gaza lan phei hokjang hoke, üno Hezbollah lan to Lebanon me ngohpu phaolan kihpu te inang, Hezbollah iman to missile kaiye strike ne mengyangki, kepyangki she ipu ngenang. Üno Israel hei Hamas hokpu me Israel lan sipailan-o shipli te ngoiye lipuyang she ipu ngenang. Pakistan hei China iye Baloch Liberation Army lan te terrorist group she declare, sorry, UN te peipu te America veto ne mengpu ngenang. Phaolan kihpu te inang, Hezbollah iman to missile kaiye strike ne mengyangki, kepyangki she ipu ngenang. Üno Israel hei Hamas hokpu me Israel lan sipailan-o shipli te ngoiye lipuyang she ipu ngenang. Pakistan hei China iye Baloch Liberation Army lan te terrorist group she declare ne menglak UN te peipu te America veto ne mengpu ngenang. Hatüo veto-a hanghe te u shi ma, kahtoknyu me country nga me hatüo veto ngohnang. China, Russia, France, England, America, iman nga me hei ngohnang. Ülao country lan me hangoinang. Kahtoknyu tai showante, hükanting te tatai ha she mok she lan oklak. Hapa country-a kep ha, hapa country te toi ha she ipoi. Veto power ngohpu country lan-a, hatüo ta she impeiya, She ja no hei yemong ma tüo to yeling-o hatüo te ipu ngohnang veto. Yongpu hatüowa power ja ngohnang, tüo jingne she hatüopa khoinya itamnang shingemanpalan-a, mong tameng yeshingpulan jingne ipa. USA President Donald Trump-e teipu-a Russia hei Ukraine hokpu-a nyaisha me iye lak tamlak she teiyangki hüyangpoi Putin kaiye hatüopa laolinge lampa jola ne mengpu yang she ipu ngenang. NATO country lan-e Ukraine te yongla phalak jingne she tampu package-a USA Donald Trump-e funded ne mengyangki she finalize ne meng tamyangki she ipu ngenang. Hatüowa Poland country yikeng kaiye Russia lan jing drone pu-e kemyang phei me, tüoyang phei me nyih, ja nyih nyih NATO country lan-e Ukraine te yongla phalak jingne she tampu package-a USA Donald Trump-e funded ne mengyangki she finalize ne meng tamyangki she ipu ngenang. Hatüowa Poland country yikeng kaiye Russia lan jing drone pu-e kemyang phei me, tüoyang phei me nyih, ja nyih nyih ngohyange hatüopa funded ne mengyangki she ipu ngenang.